عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم كريم في قناتكم اللي عزيزة عليكم، قناة كريم كندا فلوكس. إخواني أخواتي، الموضوع ديالنا اليوم اللي هو تعديل لوائح الهجرة في كيبيك، واللي يعني عمل واحد الضجة كبيرة كو سوسوا في كيبيك في كندا أو لا في لو موند اونتيس، يعني في العالم بأسره. ملي كنكونوا نتكلموا على الطلبة أو المهاجرين اللي هما يعني كيكونوا باغيين يديروا دراسة في الكيبيك ومن بعدها يكملوا يعني مسألتهم ديال الهجرة هنا في الكيبيك. إذا هنا إخواني غادي نقرأ لكم هذا النص ديال هذا الموضوع هذا، وغادي نقول لكم كيفاش يعني شنو هما هاد التعديلات وشنو هما هذا بالتفاصيل. دونك إخواني، modifications au règlement sur l'immigration au Québec. Des modifications au règlement sur l'immigration au Québec ont été publiées à la Gazette officielle du Québec le 30 octobre 2019. Elles visent à mieux répondre aux besoins du marché du travail et à faciliter la pleine participation en français des personnes immigrantes à la société québécoise. يعني تغييرات اللي هي وتعديلات بالنسبة لهاد اللوائح ديال الهجرة اللي تبدلات يعني ont été publiés à la Gazette officielle ديال كيبيك le 30 octobre. وهنا علاش كتفيزي انها شنو هما بالنسبه للمتطلبات ديال سوق الشغل ديالهم هنايا باش يسهلوا يعني المشاركه الكامله باللغه الفرنسيه ديال الناس المهاجرين المجتمع الكيبيكي. La majorité de ces modifications entrent en vigueur le 1er novembre 2019. الأغلبية ديال هاد التعديلات غتدخل يعني le 1er novembre 2019 à l'exception de certaines qui entrent en vigueur le 1er janvier 2020 باستثناء شي وحدين اللي هما غادي يدخلوا يعني في غادي يبدا العمل ساري في 1er janvier 2020. De plus, إضافة إلى ذلك, le ministère met en application dès le 1er novembre 2019 القرارات, les décisions relatives aux règles de gestion des demandes pour certains programmes d'immigration. بزاف ديال التعديلات غادي توقع. Le contenu de ces décisions se retrouve à la page relative aux règles et procédures d'immigration. هذا نورمالمون لو ليان الا كليكيتو عليه غادي يعطيكم هذاك الشيء الاخر. انا هنايا باغي باش نوريكم شنو اللي هو يعني كيمس بالدرجه الاولى الدراسه ديال الطلاب والبرامج اللي هما الطلاب باغيين هذا والمده ديال البرامج ديالهم اللي باغيين يقراو هنايا. Programme de l'expérience québécoise. Dès le 1er novembre 2019, les diplômés du Québec peuvent à nouveau présenter une demande de sélection permanente au programme de l'expérience québécoise, PEQ, les معروف PEQ. Les travailleurs étrangers temporaires peuvent continuer à présenter une demande. قال لك من الابتداء من 1er novembre, قال لك les diplômés du Québec peuvent à nouveau présenter une demande de sélection permanente au programme de l'expérience québécoise, PEQ. Les travailleurs étrangers temporaires peuvent continuer à présenter une demande. À partir du 1er novembre 2019, de nouvelles conditions شروط جديدة de sélection s'appliquent à tous les demandes qu'elles aient été présentées avant ou après cette date. هذا هو مع كامل الأسف أنا قال لك كو سوا قبل أو لا من بعد صافي هذا القانون كيعم كل شيء. واخا إلا كان مع كامل الأسف شي واحد اللي هو ديجا داير واحد البرنامج اللي هو ما يكونش داخل في اللائحة اللي هما من بعد غادي نوريكم يا إخواني، فغادي يكون مع كامل الأسف أنه مستثني من هذا البرنامج ديال اللي قامت به كيبيك. Diplômés du Québec. À partir du 1er novembre 2019, les diplômés du Québec admissibles au PEQ sont le baccalauréat, premier cycle universitaire, la maîtrise, le doctorat, le diplôme d'études collégiales, DEC, les معروف DEC, technique, le diplôme d'études professionnelles DEP, lequel seul ou avec une attestation de spécialisation professionnelle ASP obtenu consécutivement sanctionne 900 heures, يعني 900 ساعة ou plus de formation. L'attestation de spécialisation professionnelle ASP sanctionnant 900 heures ou plus de formation. كانت قبل 1800 ساعة، دابا
900 ساعة. L'attestation d'études collégiales AEC sanctionnant 900 heures ou plus de formation. Pour être admissible, ces attestations au diplôme doivent être compris dans la liste des domaines de formation admissibles au PEK volet diplômé. Donc, هنا إلا جينا نكليكيو على هاد اللائحة هادي هانتوما إخواني. Liste des domaines de formation admissibles au programme de l'expérience québécoise volet diplômé. هذه يا إخواني اللائحة اللي هي كاينة arboriculture et lagage DEP, assistance à la personne à domicile, assistance technique en pharmacie DEP, boucherie de détail DEP, carrosserie DEP, charpenterie menuiserie DEP, chaudronnerie DEP, conduite de procédés de traitement de l'eau DEP, cuisine DEP, électromécanique du système automatisé DEP, extraction de minerais. En tout cas إخواني هنايا هذه ليست ديال شنو الإنسان إلا بغى يعرف شنو هما البرامج اللي خصو يدير يقرا يشوف شنو كاين هنايا وإلا لقى داكشي اللي بغى. هنا شنو كاتبين nombre de domaines de formation compris dans la liste des domaines de formation admissibles au programme de l'expérience québécoise volet diplômé. Domaine de formation donc DEP 37, ASP 3, AEC 23, DEC 59, BAC 65, MAI 24, DOC 7, total 218. دونك هادو اخواني هذه اللائحه الواحد اللي بغى يعرف اشنو هما البرامج اللي خصو يقدر يدير شنو هو التخصص اللي باغي يدير. هادو اللي هما يعني مطلوبين. اذا ننتقلوا اخواني غادي ننتقلوا لشنو كنا كنقولوا من بعد. هنا cette liste contient les formations du Québec qui répondent le mieux aux besoins du marché du travail. هنا تيأكد لك بان هذه هي لا ليست ديال لي فورماسيون لي كيبيك اللي كتجاوب مع المتطلبات والحاجيات ديال سوق العمل في الكيبيك. Par ailleurs, في حين كيقول لك les candidats doivent avoir complété au moins 900 ساعة d'études à temps plein au Québec ou si leur attestation au diplôme sanctionne plus de 1800 heures d'études. Elles doivent avoir séjourné au Québec pendant au moins la moitié de la durée de leur programme d'études. Les candidats اللي هما كملوا على الأقل 900 ساعة ديال الدراسة temps plein في الكيبيك أو لا leur attestation au diplôme sanctionne plus أو أكثر من 1800 ساعة خصهم يكونوا جلسوا في الكيبيك واحد المدة اللي هي على الأقل تكون نصف المدة ديال البروغرام ديالهم. Ok. Enfin, pour les formations d'une durée de 900 ساعة à moins de 1800 heures, les candidats doivent détenir une expérience de travail de 6 mois, de 6 شهور. يعني درتي فورماسيون ديال 900 ساعة خص تكون عندك expérience de travail ديال 6 شهور à temps plein au Québec, acquise après leur programme d'études dans leur domaine de formation, في الدومين ديالهم de formation باش يقدر يكون ليجيبل ou admissible. Travailleurs étrangers temporaires. À partir du 1er novembre 2019, les travailleurs étrangers temporaires admissibles au programme d'expérience québécoise doivent occuper un emploi compris dans la liste des emplois de demande admissibles, volet travailleurs. Cette liste fait état des métiers et professions les plus recherchés sur le marché du travail québécois. هادو هما حددوهم وما حددوا هادشي اللي هما مطلوب عندهم الخدمه اللي مطلوبه عندهم. Pour les emplois de niveau O, A ou B, au sens de la classification nationale des professions, avoir occupé un emploi compris dans la liste des emplois en demande admissible au PEK, volet travailleurs. راه إلا كليكينا عليه غادي نلقاو إلا كليكينا إخواني غنشوفوا لا ليست. ها هي لا ليست فين كاينه. هاي لا ليست فين كاينه اخواني. دونك لو كود ناسيونال دو بروفيسيون ها هو هنايا حداها 0121 0131 02 11 02 12 اتسيتيرا اتسيتيرا اتسيتيرا. و التيتر ديال البروفيسيون شنو هو. باغ اكزومبل اللي جيت هنا نتكلم لكم هنا كنهضروا على او او بي نيفو ديال كومبيتونس.
ها شنو كاين directeur, directrice des assurances des immobiliers et des courtages financiers, directeur ou directrice d'entreprise de télécommunications. C'est toute une liste. إخواني باش ما نطولش عليكم راه غادي نخلي لكم لو لين ويمكن لكم تشوفوه. داكور. نرجعوا إخواني نكملوا جميع هاد المسألة اللي كيتكلموا فيها هنايا على liste des emplois en demande admissible. Après ça, pour les emplois de niveau A ou B au sens de la classification nationale des professions, avoir occupé un emploi compris dans la liste des emplois en demande admissible au PEQ pour les travailleurs. Pour les emplois de niveau C et D au sens de la classification nationale des professions, avoir occupé un emploi compris dans la liste des emplois en demande admissible PEQ pour les travailleurs. نرجعوا هنا pour une période d'au moins 18 mois au cours des 24 mois précédant la présentation de la demande. يعني الواحد إلا دفع لا دوموند كيخص يكون في ظرف 24 شهر يكون une période ديال 18 شهر. Pour les professions réglementées, avoir respecté les conditions d'accès à la profession qui sont énumérées dans la classification nationale des professions et les conditions particulières de l'offre d'emploi. De plus, l'emploi occupé ne doit pas être dans un domaine inadmissible visé à la partie 2 de l'annexe E du règlement sur l'immigration au Québec, soit prêt sur salaire, encaissement de chèques ou prêt sur gage ou production, distribution, vente de produits pornographiques ou sexuellement explicites ou services reliés à l'industrie du sexe tels que la danse nue ou érotique, les services d'escorte et les messages érotiques. Pour le compte du candidat ou pour le compte d'une entreprise sur laquelle il exerce un contrôle. À partir du 1er janvier 2020, seuls les moyens suivants seront admissibles pour attester de la connaissance du français. فقط les moyens هادو هما اللي غادي يكونوا admissibles pour attester la connaissance du français. Résultat d'un test standardisé, satisfaction des exigences linguistiques d'un ordre professionnel, réussite d'au moins 3 années d'études secondaires ou postsecondaires effectuées entièrement en français. Également, à partir du 1er janvier 2020, les époux et conjoints مع كامل الأسف أنه يعني إلا كان الكوبل بغى يجي كيخص يكون مثلا إلا كان ميم إلا كان هو لو ريكورون برينسيبال خص حتى المرأة ديالو حتى هي دو فيت qui sont inclus dans la demande de sélection devront démontrer une connaissance du français oral de niveau intermédiaire avancé, niveau 7 ou 8 sur l'échelle québécoise des niveaux de compétences en français des personnes immigrantes adultes. Modification au programme régulier des travailleurs qualifiés. Des modifications apportées au règlement sur l'immigration au Québec viennent préciser la façon dont seront traitées les nouvelles demandes de sélection présentées dans le cadre du PRTQ, le PRTQ, c'est-à-dire Programme régulier des travailleurs qualifiés, qui vise l'ajout ou le retrait d'un membre de la famille accompagnant le requérant principal. Ces dernières entrent en vigueur le 1er novembre 2019. Attestation d'apprentissage des valeurs démocratiques et des valeurs québécoises exprimées par la Charte des droits et libertés de la personne. À compter du 1er janvier 2020, une nouvelle condition de sélection relative à l'apprentissage des valeurs démocratiques et québécoises exprimée par la Charte des droits et libertés de la personne entrera en vigueur afin de favoriser une meilleure intégration des personnes immigrantes à la société québécoise. Elle s'appliquera à l'ensemble des programmes d'immigration économique, soit le PEQ ou le PRTQ, et les programmes travailleurs autonomes, entrepreneurs et investisseurs. Cette nouvelle condition de sélection s'appliquera à la requérante ou au requérant principal, à la conjointe ou au conjoint. 16 ans et plus. الولاد اللي هما عندهم 16 عام الفوق حتى هما تابليك عليهم هاد لا لوا ainsi qu'aux enfants à charge de 18 ans et plus. Cependant, elle ne s'appliquera pas aux ressortissants étrangers ayant une condition médicale qui l'empêche d'obtenir l'attestation. En tout cas إخواني دونك هذا هو هذا يعني التعديل اللي تم ديال لوائح الهجرة في الكيبيك. إخواني دونك هذه فيديو يمكن لكم تشوفوها ويمكن لكم تاخذوا غنخلي لكم لو لين اللي غادي يمكن لكم تشوفوا التفاصيل كامله. اي واحد بغى واحد البرنامج ديال الدراسه يقراه كيخص يدخل لا ليست هي كاينه هنايا من طبيعه الحال. يمكن لكم تشوفوها وتشوفوا البرامج اللي يمكن لكم هذا كو سوا او سي ولا بحال مثلا كنقولوا AEC c'est-à-dire technologie d'analyse biomédicale,
technique de physiothérapie, technique de thanatologie, soins infirmiers. يعني برامج اللي هي الانسان يمكن له يشوفها ويشوف فينا الدومين ديالو. لانني ما باغيش نطول عليكم، درت هذا الشيء بسرعه، ولكن يمكن لكم تخليو دي كيسيون من بعد ان شاء الله بحول الله، ونتكلموا عليها بحول الله ثاني ملي غيكون واحد اللايف غيدار، وغادي ان شاء الله غادي نتكلموا في هذا الشيء هذا بحول الله بتفاصيل. هذه اللائحه ديال liste des emplois en demande admissible au programme de l'expérience québécoise، وهنا لو كود دونك ناسيونال دي بروفيسيون، وهنا لو نيفو دو كومبيتونس. دونك اخواني نتمنى من الله انه هذا الفيديو تكون فاتكم، وان شاء الله انتظروا عما قريب فيديوهات اخرى غتكون تفصيليه بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.